meus bet, ne ket ur Kosovo, met pelloc'h pennañ en Ouganda. Oa bez en gavet un dra iskis. Un eskouadenn pennaos, o c'hobar un tammig furch, furchal an enebour e touesk a yaoduel a yoa da la savane da-ba, hag o doa bet e doa bet an urs da zellet pis en-dro dezho a ma welchen kanol ur fuzul troet trezo, tenn na diouzhtu. A c'hobez gwelet petra oa. Hag aze un adjudant neuze da lavaret din, padre eo an anv an aluzenner en arme. Padre, aze engavet un taol fall gant e me, n'on ket gwez bremañ da vevañ ken eaz ken. Petra zo engavet gant ez adjudant neuze. An dramañ, aze e penn an eskouadenn, gwelet ur kanol ur fuzul, troet war-zu ennom, a tenn a varnan diouzhtu. Abalamour an urs digant al letanan a yoa an urs se. A pas oam eat da zellet piv war-biv oa an doa tennet, e oa ur mous a bevar zegloaz, ur bugel a bevar zegloaz, an oad va mab dimme hag a zo e Frañs eno, hag a zo e vro. An dra-moa kaez puntus lac'hat ur mous e-giz ur c'hennard. A bremañ, n'ouzon ket pennañ, miche ranket neuze chom e tenn a varnan, gousgoude, romandan pe al letanan doa lavaret, ret chom bev a pa vije kanol ur fuzul o luia aze e touesk a yaout tenn a varnan. Me graet, alors me lavaret peus ket keuz da gaout, graet peus a labour. Graet peus a labour, ma tehe, ma piche losket an ec'han da lac'ha anout pe da lac'ha tud all aze, tud eus an eskouadenn, soudarded all, e vije bet tamallet dit an dra tout. Hag amañ peus graet a labour, met kompren a ran mat eo trenket a vuhez bremañ, quoi.